Huh? Bliksem Piebe. Hokker jier is it? What year is it? Is it alwer desimber? Wacht ris efkes. Hm, it is toch febrewaris? Dan komt Sinteklaas dochs hielendal net yn it lân? Nee, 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 dat kloppet. We hawwe it hjir dan ek net oer Sinteklaas, mar we hawwe it oer Sint Piter. Sint Piter? Wa is dat no wer? No, yn Grou fiere se hielendal gjin Sinteklaas, mar Sint Piter. En dat liket wol wat op Sinteklaas, mar is dochs krekt wat oars. Same same, but different. Sinteklaas en Sint Piter binne eins in soart fan beste matties, in soart fan broers. Jammer dan. Ja. Zo makkelijk is het toch wel. Ja, wêr wat mei in molk fan meitsje. It leven is al moeilijk en dan kin je dan maklik hâlde. Sterker noch, eartiids wiene se altiten mei syn twaen dwaande op fiif desimber. Allinnich binne se doe in kear Grou fergetten. I just I keep having this nagging feeling that I've forgotten something. Hey, if you forgot it, it probably wasn't all that important. Yeah, I guess. Nee, dat mienst net. Jawis, en dat wie fansels hiel skande. En Sint Piter is dêrom doe wer weromfearn allinnich foar Grou. Allinnich wie it net seis of sân desimber, mar healwei febrewaris. En tafallich wie it dan ek wer krekt om de tiid fan syn jierdei hinne, 21 febrewaris. Coincidence? I think not! Oké, oké, mar de mantsjes lykje wol wat op elkoar. Wat is der dan oars? No, Gurbe, se lykje wol in soad op mekoar, ja. Beiden in lange wite burd, in stêf en ek in miter. Mar Sint Piter hat in wite mantel en net in reade. En dêrneist rydt hy op it swarte goud. Ja, ja, hy rydt op in Frysk hynder. Piter altyd mar ien kollega en dat wie altyd in Swarte Pyt. Mar ja, dy is no op wrâldreis gong. Dus hy moat it no allegear allinne dwaan? Nee, bliksem! Hy hat alwer in nije kollega, Aldemar. In natoerminske wenjend yn in beamhutte yn it Nasjonaal Park De Alde Feanen by Grou. En asto dan yn Grou wennest en dêr hast hiel leaf west, dan besoargje Sint Piter en Aldemar in kreas kadoatsje op de sneon fan syn jierdei. Oeh, ik hoop dat it in trekker is.